Ӗлӗк-авал чӑвашсем Акатуя ака-суха ӗҫӗсем пуҫланиччен ирттернӗ. Уява хаваслӑ та пуян тума тӑрӑшнӑ. Кӗркунне те ҫакӑн пек пысӑк тухӑҫлӑ та хаваслӑ пуласса шаннӑ. Уява хутшӑнман ҫынсене ялта сивленӗ, турӑсене кӳрентересрен шикленнӗ. Паян Акатуя ҫурхи ӗҫсем вӗҫленсен паллӑ тӑваҫҫӗ. Чылай йӑла та манӑҫнӑ ӗнтӗ, анчах ҫапах ӑна хаваслӑ та пӗр йышпа ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр Каҫал тӑрӑхӗнчи Акатуй уявне. Астивсе илсемӗр Каҫал хӑмлинчен вӗретнӗ кӑпӑклӑ сӑрана. Акатуйра хӑнасене хавас, вӗсене пурне те сӗтел хушшине ларма е ҫӑкӑр-сӑрапа хӑналама васкаҫҫӗ, вӑйӑ картине йыхӑраҫҫӗ. Комсомольски районӗнче чӑваш, тутар, вырӑс тата ытти халӑх ҫынни пурӑнать. Уявра та пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уява пысӑк хавхаланупа килнӗ. Ҫурхи культурӑсене палӑртнинчен те ытларах акнӑ кунта. Тыр-пул 12 000 гектар йышӑнать, ҫӗрулми 1200, пахча ҫимӗҫ 100 ытла. Сахӑр кӑшманӗ пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах, 350 гектар. Кӗрхисене 4500 акса хӑварнӑ пулнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Самаркин халӗ тӗп тӗллев пысӑк тухӑҫ пуҫтарса илсе ку енӗпе чи лайӑх ӗҫлекен районсен йышне лекесси терӗ. Михаил Игнатьев паян апат-ҫимӗҫ туса илекенсем политика лару-тӑрӑвӗпе усӑ курнине палӑртрӗ. Ӗҫлесе илекен тухӑҫа вара социаллӑ тытӑма лайӑхлатма тӑкаклаҫҫӗ. Кӑҫал Комсомольски районӗнче Элпуҫӗнче ҫӗнӗ шкул хута ярӗҫ. Тӑманлӑ Выҫлире фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӗҫ. Район витӗр иртекен Ҫӗрпӳ-Чӗмпӗр ҫула юсӗҫ. Каҫалсем пушӑ вӑхӑта та интереслӗ ирттерме пӗлеҫҫӗ. Ҫакна уяври ал ӑстисен куравӗ ҫирӗплетет. 30 ӑста хӑйсен ӗҫне тӑратнӑ. Пӗрисем йывӑҫран касса кӑлараҫҫӗ, теприсем тӗрӗ тӗрлеҫҫӗ е вӗтӗ шӑрҫапа ӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ. Ытларах парне пама тӑрӑшатпӑр. А ку япаласене вот, парне парӑваттӑр ӑна ҫывӑх тӑвансене такамсене сутма хӑнӑхас пуль. Вӑл япаласем паянхи куна вот, туристсем килсе ҫӳреҫ. Ҫакӑн пек неординарный япаласене питӗ вӗсем ценить тӑваҫҫӗ. Канаш районӗнчи ал ӑстисем те кӳршӗ комсомольскисемпе танлашма хатӗр. Вӗсем те хӑйсен ӗҫӗсенчен курав хатӗрленӗ. Малалла вара хӑнасене вӑйӑ картине чӗнеҫҫӗ. Тӗп сцена ҫинче яланхи йӑлапа ял ҫыннисене чысларӗҫ. Кунта патшалӑх наградисемпе танах ялсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа ҫурт-йӗр строительствин тӑкакӗсене саплаштарма свидетельствӑсем пачӗҫ. Вӑрмар районӗнче спорт лапамӗсенче халӑх уйрӑмах йышлӑ пулчӗ. Спортсменсене Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Николай Малов саламларӗ. Хӑй те пушӑ вӑхӑт тупӑнсан мечӗк хӑвалама юратнине палӑртрӗ вӑл. Футбол кубокне ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ кунта. Кӑҫал вара суперкубок пулчӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫӗнтерӳҫӗсем вӑй виҫрӗҫ. Вӑрмар тата Кивӗ Вӑрмар командисем кашни эрнерех пӗр-пӗринпе выляҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку тупӑшӑва та туслӑх ӑмӑртӑвӗ теҫҫӗ. Апла пулин те спортсменсемшӗн пӗлтерӗшсӗр ӑмӑрту ҫук. 3-1 шутпа Кивӗ Вӑрмар команди ҫӗнтерчӗ. Ҫамрӑксене хурлантармасть ку ҫитес вӑхӑтра кунта район чемпионачӗ иртӗ. Ун чухне тепӗр хут тӗл пулса вӑй виҫессе шанаҫҫӗ вӗсем. Чемпионата вара ҫулсеренех сакӑр-тӑхӑр команда хутшӑнать. Чӑваш кӗрешӗвӗн тупӑшӑвне акӑ районти ҫамрӑксем ҫеҫ мар, кӳршӗ Тутар Республикинчи спортсменсем те килсе ҫитнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Андрей Спиридонов.